A dyma ni, poster yr rwyddo'r aelodol eto. Tro hyn, ni'n mynd i fynd lawr am yr A mae am y falwen. So gewn ni weld beth allwn ni wneud heddi. Reit, yn bach cyflym iawn heddi. Ni'n mynd i wneud malwen. Felly, gallwch chi ddefnyddio mwy neu lai y dudalen gyfan, iawn. So, ni'n mynd i wneud cylch y gragen gyntaf. A lan i chi beth yw siap eich cragen chi. Mae'n i ni rhywbeth fel yna. Jyst yn edrych o'r top ychydig bach. Iawn. Wedyn, mae gyda ni y falwen ei hunan yn sticio i ffen lan yr ochr yma. A bydd cefn corff y falwen draw fan hyn. Felly gallai fynd lan a lawr ychydig fel tonnau fan hyn. Cyn cyrraedd y blaen. Gallai wedyn fynd lan ychydig. Cyn ei fath o big bach. Wedyn fi'n mynd i fynd lan. Ar y top fan hyn, pan mae'n culhau, ni eisiau gwneud y llyged. Felly ni'n mynd i fynd lan yn gul fyna. A wedyn draw ychydig bach, a wedyn lan yn gul eto. Gau hwnna. Wedyn, cylchoedd bach ar y top. Yn daclus. Gallwch chi ychwanegu rhyw fath o sgert bach a fynd ar draws gwaelod y falwen sy'ch chi moyn. Gallwch chi roi y llwybr ar hyd ble mae'n teithio hefyd. A wedyn, jyst i orffen, mae'r gair malwen yn mynd i ffitio yn y gragen dyn ni tro hyn. Felly, ni'n mynd i rannu fe'n ddwy gyntaf. Mae A yn mynd i ffitio'r ochr yma. Mae eisiau bach mwy o lefyllau'r M na beth sy'n eisiau i'r A. Os bod yr M yn mynd i fod gyda dwy linell yn dod lan. So 1, 2, a wedyn triongl yn y canol yn pwyntio lawr. Dwi'n ddim eisiau mynd â gormod o le. Gallai wneud y llinell yma ar y gwaelod yn rhoi dwbl. Fel bod nhw'n sefyll mas ychydig bach yn well. Perffaith, A nesa, felly lan, a ni neu llinell bach ddwbl. A wedyn, bocs ar y top. A'n A ni. Reit, y nesa, mae'r yn mynd i fynd reit o draws. Felly ni'n mynd i ddod lawr. Os eisiau dod draw gormod, neu byddwch chi ddim yn gallu ffitio'r yn ni mewn. So, llinell weddol o gul. A wedyn gallwch chi gael y gwaelod yn dewach. Mal. Gyda ni yn ar ôl. Felly, mae eisiau eitha lot o le i'r Felly gallai'r fynd fyna. A wedyn yn y rhan sydd gyda ni ar ôl, newn ni dorri fe'n hanner fel bod yn gallu ffitio mewn fyna. So, gynta. So, mae'r yn gwrthwyneb i'r Felly, ni'n dod lawr o'r top. Gyda'n dwy linell ni. So, 1, 2, a wedyn triongl yn pwyntio lan yn y canol o'r gwaelod. Top fan hyn. Llinell fach dwbl. Llinell fach ddwbl. Wedyn i orffen, lan a lawr. A dyna ni'n malwen ni. So, unwaith eto, lan i chi sut ych chi'n lliwio fe. Ychwanegwch cwpl o ddail mewn os chi moyn. Gallwch chi joc yn bod yn yr ardd. Gallwch chi roi cefndir bach o'ch dewis chi mewn. Os ych chi eisiau gweld y lliwiau dwi wedi defnyddio, arhoswch ychydig o eiliadau a gewch chi weld un fi wedi lliwio. Cofiwch rannu'ch gwaith. Dwlu gweld nhw bob tro. Pob lwc. A dyma ni, y falwen wedi gorffen. Nes i fynd am y gwyrdd ar y gwaelod. Gallai hwnna fod yn rhywbeth o ddeilen. A wedyn wedi mynd am llwyd a brown ar gyfer y corff a'r gragen hunan. So, disgwyl mlaen i weld beth i chi'n creu. Mwynhewch a cofiwch rannu.